Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Sililikĩte mwendonĩ wa saa 3:30 sya wakwambĩlĩlya wa matukũ 29 mwei wa 12 mwaka wa 2025. Merry Christmas. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngĩtetheanĩsya nake Teresia Mwende, na twamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsyĩ ũmwe Soweto, Mombasa, kũĩa aki mwana woo akũmbwa nĩ maovisaa ma volisi. Amanyĩw'a ngwatanĩonĩ ya KUSA Kitui kũneenanĩsya maũndũ ma ũtongoi. MCA Ndawa kũkũlya mateleva ma maloli methĩawe me aingĩ kũsiĩĩa mavithũkĩa lelũnĩ. Na ovisaa wa Kenya Forest Service Matũngũlũ kũkũlya ene nthĩ kũendeea kũvanda mĩtĩ ya kwaĩlya nzeve. Vilingi wa maũvoo. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we wĩ mwĩanĩe nũndũ silikalĩ nene yĩthĩiwe ĩithũkũma mwakanĩ wa 2025? Wĩ mwĩanĩe nũndũ silikalĩ nene yĩthĩiwe ĩithũkũma mwakanĩ ũyũ wa 2025? Tũma ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya vilingi, mũsyĩ ũmwe kuma kĩsionĩ kya Sisi kwa Sisi, Soweto, sub-kauntinĩ ya Changamwe, nĩ kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaendee kũĩa aki ĩtina wa mũndũũme ũmwe woo kũvithũkĩwa na kũkuwa kya vinya nĩ andũ ala mekwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa me maovisaa ma volisi ũtukũnĩ wa matukũ 24 mwainĩ ũyũ. Kwĩanana na Lea Njeri Mwangi, ũla nĩ mũka wa mũndũũme ũyũ wa ũkũũ wa myaka 44, na ũla wĩsĩkĩe ta Harrison Nyamu, oosiwe mũsyĩ kwoo saa 2 sya wĩoo e mũsyĩ kwake nĩ aũme ala mataĩ na uniform na maũthyũ moo maĩ mavithe vala maĩ na syana syoo ilĩ. Lea aineena nĩwaeleisye ũndũ mũũme wake wesĩlile maũthĩn'yo maingĩ mbee wa kũkusũlanw'a nza wa nyũmba yake, nake yĩla wamaatĩĩie kũmanya kĩla kĩendeeye, o nake eewetwa ta wakũniwe na alasimĩthya kũsyokethya nyũmba kwake. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Lea Njeri, na ũla nĩ mũka wa Harrison Nyamu, nũkũelesya kana masaanĩ ma wĩoo kwĩ matukũ 24 mwainĩ ũũ wa Disemba, nĩyo mũũme woosiwe nyũmba masaanĩ ma saa 2 sya wĩoo kavindanĩ kala maĩ nyũmba na syana syoo ilĩ vala matanamba kũthi nake mamũũmĩisye nginya mũka avikĩĩa kũlikĩlĩĩla katĩ. Kwa kule jikoni, huyu ako kule chooni, mimi ndio nikasikia wamempiga sana hapa, nikamwambia huyu mtampiga, mtamharibu hii catheter, huwa anafanywa dialysis. Wakasema ni mgonjwa wapi? Nikamwambia huyu ni mgonjwa, ako na shida ya figo na anafanyangwa dialysis na hii ni catheter, na mkimpiga hivyo mtamharibu. Wakamuinua, wakamwambia aende, alikuwa hana hata nguo, ni kinyasa peke yake. Venye walimtoa nje, nikawafuata. Kuwafuata ndio walinigonga hapa na bunduki, wakaniregesha ndani, hii alama. Wakaniambia nirudi, nikawaambia hata mwache nimvalishe trouser asishuke chini bila nguo. Wakasema achana na yeye. Nũkũweta kana ĩtina wa kũmũkua ndaĩ na ngũa ateo kĩnyasa, vala wamakũlisye mamũnenge mwanya amũnenge ngũa na malea na mamũũmĩsya kavindanĩ kala waatĩĩte mũũme na mamũtũnga nyũmba vala ĩtinanĩ wakunĩkĩlie ndĩlĩsyanĩ na kwona mũũme alikw'a ngalĩnĩ na mathi nake. Panda huku juu, kuchungulia chini, nilipata zile gari ndio double cabin mbili za white ndio ziko hivi karibu na pale kanisa, wanapiga mtu wa pikipiki hapo chini, sijui aliwafanyia nini. Ndio nikachungulia, nikaona ni gari mbili amewekwa hapo ndani, watu wamejaa hapo chini, wakaenda na yeye. Kuna maaskari walikuwa wamekuja hapa usiku na mahelmet, wale wa kijeshi, tuseme, niseme kama wanajeshi, wamejifunga uso, hatuwaoni vizuri. Ndio wakuja hiyo masaa, wakuja wakaingia kwa ile nyumba iko pale, wakaingia ndani. Kwanza baadaye walituambia tusonge, tukue mbali. Tukatoka tukakuja hii pande ingine. Sasa tuko tunaangalia tukiwa tu huku tukitazama nini kinaendelea kule. Nĩwaelesye kana nĩwaendie kũlivoti kĩsesenĩ kya volisi kya Changamwe na atũmwa Central vala wathiũũkiswe na ĩtinanĩ esa kũandĩkĩthya livoti kĩsesenĩ kya Changamwe. Aiweta kana kũvikĩa yuyu vai ũtethyo waavikĩĩa kũkwata. Ambia hawawezi andika ripoti ya mtu amepotea mpaka 24 hours iishe. wakanituma Central, nikaraukia Central, Central kwenda wakanituma Region, Region kwenda wakanituma koti. Huko kote nikamtafuta, nikamkosa, ndio wakaniambia sasa nirudi Changamwe niandike ripoti ya missing person. Nikaenda nikaandika ripoti, nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani, OCS alipokuja akasoma ile ripoti, akanipigia simu, akaniambia niende kwa ofisi yake. Nikarudi Changamwe, nikaenda kwa ofisi ya OCS, nikamwelezea, akaniuliza, akaniambia nitoke nje apige simu, nikatoka. Akasema anataka kupigia ma DCI. Akapiga simu, alipomaliza akaniambia niingie ndani, akaniambia hiyo yangu ni kesi serious, ametuma signal ya mtu amekuwa abducted. Akaniambia sasa nirudi nyumbani ningoje. Ndio sasa nikaamua kutafuta njia ingine sasa. Kavindanĩ kau, makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmaumanĩa vanene kĩko kĩĩ, na vala makũweta kana Harrison ena mathĩna ma kĩ-mwĩĩ na ndethĩĩtwe aitũmĩa ndawa syake ũndũ vaĩlĩte. The wife and the children are very afraid. Harrison is a kidney patient. He has already missed his medication. He has missed his dialysis. He had a session on Friday, so it's 2 days later. And they're very, very afraid for his well-being. So we are appealing to whoever has Harrison to release him immediately. If he has committed any wrong, then follow due process and, you know, present him before a court of law. Kutekwa kwa Harrison inaweza fanyika na grupu mbili za watu hapa Kenya, magaidi ama askari polisi. Na kama ni magaidi wamefanya hivyo, pia ni jukumu la askari polisi kuwatafuta na tumpate Harrison akiwa hai na mzima. Na kama ni polisi, pia ni jukumu lao kumchukua, kumpeleka police station na kumpeleka mahakamani ili haki ipatikane. Kwa hivyo, kwa yote hayo, tunalaumu serikali imezembea kwa kazi. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amũika na ala methĩawa imanyĩsyonĩ nene na ila sya kĩũvundi kauntinĩ ya Kitui ngwatanĩonĩ ya KUSA nĩmatwaĩĩsya ũmbano wa vamwe kũneenanĩsya maũndũ makonetye ũtongoi na amũika aa mathuthany'a kwĩkonia na ũtongoi nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti na ila nene ta nzĩa ĩmwe ya kũmina ũtongoi mũthũku. Kĩkalo kya amũika aya kyatwaĩĩw'a sukulunĩ wa imwana wa kũya Mĩgwani kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala amũika aa maendeea na kũthuthany'a kũlea kwĩkonia na syĩko mbathe na kũtũmĩka naĩ nĩ ateti. Amũika aya yu methĩĩtwe maitwaĩĩsya mbũmbano ii ilĩonĩ mbunge syonthe kauntinĩ ya Kitui. Osea Kĩmanzie na maũvoo. Maineena kavindanĩ ka kĩkalo kĩĩ sukulunĩ wa imwana wa Mĩgwani kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, amũika aa imanyĩsyonĩ nene na ila sya kĩũvundi nĩmasya kana amũika methĩĩtwe ĩtina maũndũnĩ ma ũtongoi, na yu nĩ ĩvinda ya amũika kũeka kũtũmĩka nĩ ateti na kwĩkonia na ũtongoi. So twĩthĩe na ĩvuso ĩnene ĩla yũmbanĩtye amũika maitũ ala me college, university, na ala matethĩaa sukulu, ĩla tũmĩtaa Youth Kikao and Career Day, vala tũneenanĩsyaa maũndũ ala matonya ũtwaka ithyĩ na amũika, ĩvo governance, voter registration, na maũndũ ma inclusion in government. Nĩtwethĩwe na ĩvuso ĩseo, na twĩkũlya atongoi monthe ma Kitui County na national leaders kenda mavikĩe ũsupport amũika maitũ nganonĩ syonthe sya Kitui County na nzĩ ya Kenya, nũndũ twasya amũika nĩmo future ya county, future ya constituency na future ya nzĩ yitũ. Kĩndũ kĩĩ twakyambĩĩe Kitui South, twoka Kitui Central, twoka in, so twendete Kitui County yonthe, tũneenete na amũika maũndũ ala momakonie na maũndũ ala maseo. Ĩngĩ nĩtũthokya amũika nũndũ saa ingĩ twĩyawa twĩ a leaders ma ũnĩ, lakini twĩ leaders ma suo. Twose chance ĩsu na tũimĩtũmĩa nesa, nũndũ twĩthĩĩtwe twĩtũmĩka nĩ leaders ala mekw'o kwĩka maũndũ ala mate maseo community-inĩ. O wĩ o vo, amũika aa nĩmathuthany'a kũlea kwĩkonia na ũtongoi mũthũku na kũthuthany'a kũendeea kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkonia na ũsakũani. Thuthya ma youth monthe ma Kitui County twose kura, twaisye 2027, siri ni numbers, twĩyumĩlye twose kura na 2027 yavika, Twĩka vote andũ ma siasa na siasa nũndũ wa chama kana hizo parties, political parties, tũ vote anasiasa nũndũ wa development ila matwĩkĩte nũndũ. Mũika monthe ma constituency yitũ na county yitũ na Kenya yonthe makavikĩe kwĩyumĩlya, makavikĩe kwosa kura. Nũndũ twasya 2027 siri ni numbers, tũkavikĩe kwĩthĩa nĩ numbers, tũkavikĩe ũshape ũtongoi witũ wa vaa Mwingi West na Kitui County na nthĩ yonthe. Na kĩngĩ ngũkũlya mũika, tũkethĩe na mĩtuo mĩseo, na tũkavikĩe ũ maintain discipline katika mawĩanĩ maitũ na masukulunĩ maitũ. Kavindanĩ kau, namo amwe ma atongoi na ala mevikĩte kũneenany'a ĩmwe na amũika aa nĩmamathuthya kwĩkĩa kĩthito kwĩyandĩka mo ene na kwĩyũkĩlya mĩkalĩlenĩ kumana na mũo wa mawĩa ũla wĩthĩĩtwe vaa Kenya. Learn a skill, mwĩmanyĩsye skills. Nĩtwonaa amwe mekwĩka hairdressing vano, angĩ mekwĩka clinical medicine, orthopedics, na kadhalika. Twona manini mũno ma agriculture, lakini agriculture ĩtũkwambĩa ũsisya ũndũ tũtonya ũmatrain kwongela lato. Ve na initiative ĩngĩ ĩtawa ya Kitui Dons. Maprofesa monthe ala ma kuma Kitui County mokĩte vamwe ma partner. Nao students syonthe sya university nasyo nĩ partner. Kwoou partnership ino syĩ ilĩ sikaendee yĩu, no ikwatakwatanganie nyololo, ũkethĩa yavika vandũ yatethya Kitui, yatethya Ũkamba, yatethya Kenya. Nĩ kĩkalo kĩla kyaete vamwe amũika mbee wa 200 kuma isio kĩvathũkany'o kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, na ala methĩawa imanyĩsyonĩ nene na ila sya kĩuundi kũneenanĩsya maũndũ makonetye ũtongoi na kũthuthany'a kwĩkũnĩa na ũtongoi nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti na ila nene. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa sukulunĩ wa imwana wa Mĩgwani, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. MCA wa Matu Judas Mbili Ndawa nĩwaumya wĩtano ngwatanĩo ya athũkũmi vaa Kenya, na mũno ĩla ya mateleva yĩkĩĩthĩsye ngalĩ sya kũkua mĩio iũthi na ndeleva ũmwe, no kana kũsiĩĩa ũng'ei kana kũawa kwa mateleva ĩla me wĩanĩ. Ndawa aneena kavindanĩ kala evikĩte mathikonĩ ma mwanake ũmwe, na ũla ũnowaiwe kyumwanĩ kĩvĩtu ĩtina wa kwĩthĩwa anavithũkĩiwe nĩ mĩkola ĩna ĩla ĩnamwelelũkisye na ĩtina kũmũwaĩa kĩsionĩ kya Tawa kũya kauntinĩ ya Makueni. Ĩngĩ Ndawa nĩwakũlya ene nthĩ mesũvĩe ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ aimenda matũmĩe mbesa ũndũ vaĩlĩte. Ben Musau nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ma mwanake ũmwe ũla ũnowaiwe nĩ mĩkola kavindanĩ kala ũlaanĩ na ngalĩ ya ũkua mĩio ya mwako na mwĩĩ wake kwĩkw'a ngalĩko sya Tawa kauntinĩ ya Makueni, Ndawa nĩwamenda ngwatanĩo ya athũkũmi vaa Kenya yĩkĩĩthasye ngalĩ ila sya ũkua mĩio iũthi na ndeleva ũmwe, ĩndĩ syĩthĩawe na andũ mbee wa ũmwe no kana kũsiĩĩa ũng'ei kana syĩko ta ithi sya ũaani. It is a custom, ngalĩ ĩendaa na mũndũ ũmwe, no twĩka budget mpaka ielĩ. Syo w'o? Nũndũ wathia weka akwatwa ndĩkanewa information ĩno. We need to change our way of doing things. Madeleva embaĩ vatonyeka. Ona mũndũ ngalĩ ĩkavũthũka kũwa ituma, embwa amũlĩkĩwe nũ? Syo w'o? I'm calling upon Federation ya Employers. Please, please, please. Eka kĩla ngalĩ ĩkũthi yĩmwe yĩna andũ meana? Andũ elĩ, nĩ kenda wĩsĩthĩa kwemba thĩna no masyaũlyane. Ona asikalĩ mao no motũmĩtwe wega. Nĩmwamonie? O kavindanĩ kau, Ndawa nĩwakũlya ene nthĩ mesũvĩe ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, kũyĩmenda matũmĩe ilovia ũndũ vaĩlĩte. Na ndimũkũlya o kwa ndaĩa, tyo mwĩsĩ January yũkĩte? No ũtesĩ? Kwoou tũi kĩla mwaka nĩkĩle tĩsĩ January yĩkĩte ata? Tũikathei mbesa na kana kaitw'ĩka kene kaine ĩvuku ya ũsyoka kyaũnĩ, ya ũsyoka sukulu. Tafadhali, let us behave responsibly. Kĩla kĩngĩ, kĩla mũndũ ena duty ya ũtake care yake mwene. Azũngũ maasya, "Nobody is responsible for your happiness." Ĩla wambie ĩvinda ũi watulw'a nũwe ndũkawalĩtw'e, tyo w'o? Ũkavyũlĩw'e mũkau, tyo w'o? Eh? So we need to take care of ourselves. Na ndyasya mwaka wa mũnaanio, tĩmina na wĩva? Ũyũ. Tĩmina na wĩva? Ũũ. 2026, ti mwaka wa kyaũ? Wa mũnaanio. Wa mũnaanio. You must do what you are expected to do. Ti sawa? Eva ndũendeea kĩla kyaĩte kwĩka, ambĩĩa ũthama kũke. Ti sawa? Nũndũ nĩ lazima twĩke kĩla kyaĩte kwĩkwa, tũatĩĩe mwĩao. Ti sawa? Mwaka wa mũnaanio wĩthela na wĩva? Wĩthela no. Vilingi wa maũvoo kuma va kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Esther Wavinya Maingi, ũla nĩ ovisa wa mĩtitũ kana Kenya Forest Service ũvongenĩ wa Matũngũlũ, nĩwenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwongela ũvandi wa mĩtĩ ĩno ĩngĩ, kũvĩndũa nzeve na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Wavinya aweta kana ve vata ene nthĩ kũtambũka maovisinĩ ma mĩtitũ kũkũlya maũtao ĩũlũ wa mĩtĩ ĩla ĩtonya kwĩka nesa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na ĩngĩ kũeka kũtema mĩtĩ vate na vata. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Esther aweta kana mĩtĩ nĩ lato mwingĩ kwĩ ene nthĩ, na ve vata ene nthĩ maeke ũvũthĩĩsya maseso ma ũvanda mĩtĩ, ona kwĩthĩwa silikalĩ ĩkĩte walany'o wa ũvanda mĩtĩ. Ayongela kana ona kwĩthĩwa kwĩna ũnyivu wa mbua, ve vata ene nthĩ matũmĩe o kĩw'ũ kĩnini kĩla me nakyo kũvanda mĩtĩ na kũmĩsũvĩa kwondũ wa mawĩthyũlũlũko moo. Na nĩ encourage andũ me kũla mwĩ mĩsyĩnĩ kwenyu, mũvande mĩtĩ mĩũndanĩ kwenyu, ona despite kwĩtha kũte mbua, mwĩtĩkĩĩsye mĩtĩ, nũndũ at the end of the day, faida, benefit yĩthoo yĩ o kwaku. So, wavanda mũtĩ, ũkatunza mũtĩ waku. Wavanda matunda, at the end of the day, watoto watakuja kukula matunda hapo. So I encourage people to plant trees. We are campaigning this towards the 15 billion President Initiative towards na in the year 2032. Ĩngĩ iweta kana ve vata ene nthĩ maelewe mĩthanga na nzeve ya kũla matũaa, nĩ kana mamanye mĩtĩ ĩla matonya ũvanda, maikavande mĩtĩ ĩtonya ũvalũka, na ĩngĩ kũlika maovisinĩ ma mũvea wa ũsũvĩa mĩtitũ kũĩkĩĩthya kana nĩmanewa maũtao ĩũlũ wa mĩtĩ ĩla maĩle ũvanda. According to the place, nũndũ tũsyasya the soil, kũu twĩ also area, the arid and semi-arid area, na kwĩ mĩtĩ ĩla specifically ya kũu, na kĩla mũndũ onthe vala wĩ, nũndũ vaa nĩ Machakos, na ve mũtĩ tũtonya ũvanda Machakos ũtamea Makueni, ve mũtĩ tũtonya ũvanda Machakos ũtamea Kitui, na ũtamea Mũtomo, Mwingĩ. So, waĩle kwona the forest officer who is near you. Nũndũ kĩla sub-county iko na forest officer. You go see him, akuadvise mti yenye unastahili upande kwa area yako. Ndio usipande mti uone haikui, kumbe ulipanda mti ya Nakuru, ulipanda Makueni. O ĩngĩ, kwĩthĩwa ene nthĩ mavandaa mĩtĩ na kwĩsa ũmĩketha kwondũ wa maũndũ moo ma kĩũkwati, vai mataa ene nthĩ kũĩkĩĩthasya nĩmavanda mĩtĩ ĩtina wa kũtemea ĩla mevandĩte, kĩndũ kĩla kĩtonya kũtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũete mbua. Tuna encourage, tunajua mwananchi wenda kũvanda mũtĩ, nũvanda mũtĩ wĩna kĩtumi. Like, for example, ve asyai ĩla mate na that ũkwati, mekwenda kũvanda mĩtĩ nĩ kana at the end of the day ĩmanenge backup ya kũtila mbwaũ na kũtila round posts, matwae kũya sawmill matene kana makwate school fees. Nona kũmũ advise, ĩla watila mũtĩ ũmwe, tafadhali, make sure nĩwavanda even five. Don't even plant two. Plant one, two, three, four, five. Ndio sasa tuweze kunini, tuweze kuvuta mvua. Juu miti, of course, inavuta mvua. Na ndio itafanya tukue na Kenya yetu ikue green na ikue mzuri. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũilekany'a na maũvoo asu, MCA mwolote kyamanĩ kya Maendeleo Chap Chap, Margaret Ndalana, nĩwathingĩlĩĩla vata wa asyai kũsũvĩa syana iikalike itindonĩ mbathe ila itonya kũmanangĩa ũnĩ woo ĩvindanĩ yĩĩ kũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a mboka sya kũkĩlanĩlya mwaka. Margaret nĩwathingĩlĩĩla vata wa kũĩsanĩa vamwe na ene nthĩ kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini na kũĩkĩĩthya o namo nĩmatanĩa sikũkũ ĩno. Aneena ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o wa kũaa lĩu kwĩ syana mbee wa 500 kuma mĩsyĩ ya ũkwati mũnini kĩsionĩ kya Kenya Israel kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongelela maũvoo. MCA ũnaneenea kĩsionĩ kya vaa Kenya Israel ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o wa kũnengane lĩu kwa syana mbee wa 500 mũsyĩnĩ ũmwe ũsũvĩa syana, nĩwaelesya kana ve na vata wa asyai o nasyo syana kũendeea na ĩsũvĩa ĩvindanĩ yĩĩ kũvanĩĩwa ũtanĩ wa mboka sya ũkĩlanĩlya mwaka. Na nĩngũmũkũlya atĩ, mũyĩthĩwa na mwaka mweũ, mũlilikane kũvoya nĩ kana Ngai amwonekanĩe ta syana ila ingĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ nĩ ya mwaka mweũ, nĩngũmũkũlya, mũikai tavianĩ nthũku, ĩkalai nesa, nũndũ mwĩ syana sya Ngai, na mwekala nesa, Ngai akamwonekanĩa. Na syana mew'ei ala mamũsyaie nthĩnĩ wa Mwĩai, na mweka ũu mũikakosa kĩndũ o na kĩmwe. O ĩngĩ nĩwaendeea na ũthingĩla vata wa kũĩsanĩa vamwe na andũ ala mena ũkwati mũnini. Ndaweta ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, ene nthĩ aingĩ ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini nĩmavikaa ũtiwa na ĩtina, na aingĩ moo kũema ũtanĩa sikũkũ ũndũ vaĩlĩte. Ũmũnthĩ nĩnũkie vaa Kenya Israel kwa masista ambae matethasya syana ila needy. na maetee syana lĩu. Syana 500 nĩmaya lĩu ũla nĩmaetee, na nĩnaĩ o vaa matukũ 24 maya o lĩu. Kenya Israel, ve nyũmba mbingĩ sya single mothers na syana ila itetonya na orphans, syana ite na asyai. Na nĩnĩneeyumisye nũndũ nĩ founder wa Maendeleo Mapya Grassroots Initiative, NGO yakwa ambaye namyambĩĩie 2005, na no nĩendee kũthũkũma nayo. Nĩnĩsĩ na andũ aingĩ maendie nza na syana syoo makashereke, ĩndĩ nyie Ngai nũnengete orphans, people with disability na widows nĩtonye kũtembea namo ĩvindanĩ ya sikũkũ. Nĩ ĩtambya ĩla yakathĩĩwa mũno nĩ amwe ma asyai na ene nthĩ ala mavika kĩsionĩ kĩĩ kya kwa masista kĩla kĩ Kenya Israel kaũntinĩ ya Masakũ. Tethya na mĩtu, ona imatethya na ona syĩndũ mbingĩ na mavula. Andũ aingĩ nĩtwonete kana maitanĩa Mheshimiwa Ndala na Naweza penda pia watu wengine kaa yeye, juu amekuwa mzuri kwetu, amekuwa akitusaidia kila mara, tukiwa na shida hivi, yeye ndo anatusaidia, na tunaweza kuomba pia yeye kujitokeze tu, kuja pia utusaidie. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma Kenya Israel kaũntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti syake Daniel Mwongela nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. How is it possible? My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Yeah, man. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Tũlika mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana kĩlavu kya Revival FC nĩkyo kyakua ũkũmbaũ wa ĩthaũ ya Peter Kathalu Annual Tournament, vala kyakima kĩlavu kya Eagle City mbao 1 kwa vathei. Ĩthaũ yĩu yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Mathulini, Nzambani, Kitui East. Captain wa kĩlavu kĩu Nicodemus Kasee aineena na mũtongoi mathaũnĩ nĩwaweta kana nĩmaendeeye na kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ yũkĩte ya league, vala maendeea na kũnoa athaũki kwĩsĩla mazoezi ma kĩla ĩvinda, vala ĩthaũ yĩu yawetwa ta yĩendee na kwĩkĩa ũũmwe katĩ wa amũika na kũmavetangana na itindo nthũku. Nĩtũnethĩie na tournament vano kĩwanzanĩ kĩĩ kitũ mpya kya Mathulini, kĩla nĩkwete timu ila syonthe sya area vamwe na kũseũvya timu yitũ twĩthĩe nĩtwamĩstrengthie ethĩa ĩ sawa nũndũ wa Conference League ĩla tũkĩte kũthaũka na President Cup ĩla tũnesiwe twapromotewa twethĩa no tũthaũke. Ninyie mwambĩlĩĩlya wa club kya Revival, kĩla kĩ participate katika County League ĩsanctionĩtwe nĩ FKF. Ũmũnthĩ nĩ finals sya tournament nĩkĩaa o kĩla mwaka kwa nzĩa ĩmwe ya kũete andũ ma mũika vandũ vamwe, na pia kwĩkĩthya imwana sitũ mazoezi, especially aa mothaũka katika County League. Nĩtũminie season na Ngai atũtethya tweka nesa. Kĩngĩ nĩ opportunity twosaa ya kũ make sure twanena na andũ ma mũika, nĩ kana ngaũthye mena ĩnengane syĩndũnĩ sitonya kũmananga. Ũu kwona ũmũnthĩ nĩ final nĩ katĩ wa club kya Revival FC na kĩngĩ kĩkwĩtwa Kakungu. Syonthe no sya Nzambani Ward, CA Kitui East. Generally, mũvĩla wa ũmũnthĩ wĩ mũseo vyũ, na ithyĩ ta club kya Revival FC twĩ na mũvango wa kuongela talent na kuendelea na kudevelop youth kulingana na program ila tũendeesye. Kwa hivyo game ya leo yethĩa ĩ nzeo vyũ, na nĩtũkũ appreciate sponsor witũ nũndũ wa kuorganize kĩndũ kya mũthemba ũũ, nĩ kana tũendee na kũkĩlya mũika witũ. Na mũthya nĩ kana wa kwambĩlĩlya ũyu masindano ma Kibwezi Youth Mentorship and Sports Association, KYMSA, malika kĩwangonĩ kya quarter finals. Patron wamo Mwengi Mutuse ayathana kana nĩmekwĩthĩwa mayosa amũika ala mekwĩka nesa kwĩyũnga na ilavu inene sya vaa nthĩ ya Kenya kũendeea kwaka inengo syoo. Mathaũ aya ala malika edition ya kana mwaka ũyũ maetete vamwe timu sya mũvĩla wa maaũ na moko ngalĩkonĩ ya aka na aũme kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi West, vala mwaka ũyũ mũsindi wa mũvĩla wa maaũ ngalĩkonĩ ya aũme ũkwĩnũkya kĩmanza kya silingi 100,000. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nena kavindanĩ kala wakũsĩa kwambĩĩwa kwa mathaũ aa ma kĩwango kya quarter finals wa kwambĩlĩlya ũũ, mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩwaweta kĩlĩlo kyoo nĩ kũĩmĩa inengo sya mũika na ũngĩ kũmasĩa kũlika mĩtũonĩ myathe mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Tumeona kwamba vijana wetu wako na talanta nyingi sana, na ndio tunataka tukuze hizo talanta ndio ziweze kuwa za manufaa kwao na kwa familia zao na kwa jamii kwa jumla. Vile vile, kwa sababu wakati huu vijana wengi wale wako university, wale wako colleges, wale wako mashule zimefungwa na wako huku nyumbani, tunakuwa na hizi michezo ndio njia moja ya kuwapatia mambo ya kufanya, ya kuwa keep busy, ndio wasiweze kujiingiza katika mambo ambayo hayatakuwa kwa manufaa kwa maisha yao. Mutuse ũla nĩwe patron wa masindano aa ma Kibwezi Youth Mentorship and Sports Association, KYMSA, ala malika mwakanĩ wa kana mwaka ũũ, aiweta maovisa ma kũthũima inengo vamwe na ilavu ila nene vaa Kenya nĩmaminĩte kwĩkĩa kambi masindanonĩ aa. Wosa amũika ala mena inengo mathaũnĩ ma mũvĩla wa maaũ na ũla wa moko kũmatwaa ilavunĩ ila nene vala mwaka mũvĩtu vaosiwe amũika elĩ, ũmwe ayĩyũnga na timu wa Mathare United. Nataka nishukuru vijana wangu wa Kibwezi kwa kujitokeza kwa wingi, na tuseme kwamba vile vile tumeleta wale ambao ni scouts wa kuangalia talent, wale ambao ni coaches, wale ambao ni mentors, ambao wamekuwa wachezaji wa timu zetu za kitaifa, wale ambao ni macoach wa timu zetu za Premier League, ndio pia waweze kuangalia wale ambao ni vijana, wale ambao wana vipaji za juu, waweze kuwapatia nafasi za kucheza katika timu zetu za kitaifa. Mathaũ aa maendee kĩwanzanĩ kya Railway Grounds mũsyĩnĩ wa Makĩndũ, Kibwezi West, kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Mũtongoi mathaũnĩ, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, o vanini ngũnengelelye maũsũngĩo ma ĩthaũ ya AFCON. Timu wa Zimbabwe nĩwakũnwa mbao 3 kwa 2 nĩ timu wa South Africa, nayo Angola mauma draw ya vathei kwa vathei ĩthaũ yoo na timu wa Egypt. Mwendonĩ wa saa 4, Zambia meĩtha maithaũka na Morocco, nayo Comoros ĩtha ĩthaũka na timu wa Mali. Na ĩndĩ nĩ saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ndiũtũngĩa mũvea nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko tweethĩwa nake Teresia Mwende, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.